I le Suafa manumalo o Iesu Keriso le Ao o le Ekalesia e ofo alofa faatalofa atu ai i lo tatou atunuu pele ma i latou uma o maua mai nei faasalalauga. Ia, maleifua maia i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, a o le a tatou tapuai atu i le Atua. Ona a'u fai atu ai lea, Auē, le Alii e, le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o a'u o le tama itiiti. O le a o tatou tatalo. E paia, e paia, e paia lava lau afio le Atua, lo matou Tama Silisili Ese. Matou i ai i lenei taeao fou i lou alofa ma lou agalelei ua e aumaia le savaliga ma le soifua o lau fanau ma i matou uma e aulia lenei taeao fou. A ua matou o atu i lau afio i le tapuaiga, e lagona lava lo matou faatauvaa le Alii. Matou tatalo, to maia mo i matou o lou agaga, matou tapuai atu i le faamaoni uma lava ia viia ai lou suafa e faavavau. E ala ia Iesu na matou tatalo. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, o le Tusi Faitau o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, Samuelu i lona mataupu muamua, Samuelu muamua o lona mataupu e 3, ia a o le a ou faitauina na o ni nai fuaiupu. Faafofoga ia o Afioga Paia a le Atua. Ua toe valaau le Alii ia Samuelu, o le foi faatolu lea. Ona tulai lea o ia, ua alu atu ia Eli, ua fai atu, O a'u lenei, auā na e valaau mai ia te a'u. Ona iloa ai lea e Eli ua valaau le Alii i le tama. Ona fai mai lea o Eli ia Samuelu, Alu ia, inā taoto. Afai e valaau atu o ia ia te oe, e te fai atu ai, Fetalai mai ia le Alii e, auā o lo o faalogologo atu lau auauna. Na alu ai lea o Samuelu, ua taoto i lona moega. Ua afio mai le Alii, ona tu lea ma valaau e pei ona luai fai, Samuelu e, Samuelu e. Ona tali atu lea o Samuelu, Fetalai mai ia, auā o lo o faalogologo atu lau auauna. Faamanuia tele mai le Atua ia i tatou i lo tatou faitau ma faalogo i Lona fetalai mai mo i tatou e ala i ana Afioga Paia. Faapaiaina i tatou i la tatou faitau ma la tatou faalogo, ma ia faamalamalama foi e Lona Agaga uiga loloto o ana Afioga, tumau pea Lona viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le a fai ma matua ia le se vaega o le fuaiupu e 10 e pei ona faitauina, Samuelu muamua i lona mataupu e 3, a o se vaega o le fuaiupu e 10. Ona tali atu lea o Samuelu, Fetalai mai ia, auā o lo o faalogologo atu lau auauna. O le auau o mafaufauga faaleagaga o lo o i ai i lenei aso e tusa foi ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, o lo o faapea mai, Samuelu na valaauina o se tama itiiti. Samuelu na valaauina o se tama itiiti. Samuelu o le uiga o lona igoa ua faafofogaina e le Alii. Aua o le tali mai lea a le Alii i le aioi ma faatauanau a Hana lona tinā, ina ia aveesea ai lona luma o le leai o sana tama. Na ia tauto ai foi, afai na te maua mai le Alii le tama tane, na te ofoina atu o ia i le Alii, e auauna i aso uma lava o le soifua ma le ola. A faitau i le tala e pei ona faitauina, o le tea o le tama ma le susu na tuuina atu ai e lona tinā e auauna i le Alii. O lona uiga, na tuuina atu lava le tama i le malumalu e auauna i le Alii, o se tama itiiti. A o lea ua tatou faitau, valaauina ai lava foi e le Alii, a o tamaitiiti lava o ia. O lea lava ua faitauina foi, o le faamoemoega tele lava o Samuelu i lona i ai i le manumanu ma lona fai ai ma auauna a le Atua, o Eli le ositaulaga. Na atutolu ona fetalai o le Atua ia Samuelu, ma agai lava ia Eli. O le atutolu lea, lea na faatonu ai loa e Eli ia Samuelu le tali e tali atu ai i le Alii pe a oo ina toe fetalai mai. Ia e tali atu, fetalai mai, a o lo o faalogologo atu lau auauna. Lea lava la na faapea ai ona fai e Samuelu ina ua valaauina o ia, fetalai mai le Alii e, a o lo o faalogologo atu lau auauna. Ma ua valaauina ai o ia e le Atua e fai ma perofeta, a o laitiiti lava. E i ai lava nai mataupu e maua ai se aoaoga mo i tatou, a o se feau foi e faamanatu mo i tatou, a o tatou i ai i le amataga o le tatou savaliga o lenei tausaga ua tatou i ai. Muamua, o le manuia o fanau i le lumanai, e faamoemoe foi i galuega a i tatou ma le faasinoga a i tatou o matua, aemaise o i tatou o taitaia faalapotopotoga i totonu o nuu, o le Malo ma le atunuu, o le Ekalesia foi ma le Talalelei. Sa faamaoni lava Hana i lana tautoga i le Atua, o le tama e ofoina atu. Lea lava na ofoina atu a o laitiiti, ina ia nofo i vae o le ositaulaga ma aoao ai. E le i faatamala lava foi Eli le ositaulaga i le aoaoina o le atalii e tusa ona tuuina atu e lona tina. Aua sa le i malamalama lava Samuelu i le fetalai mai o le Atua, a o Eli lea na ia faamalamalamaina ia te ia. Sa matua aoao mai lava foi e Samuelu i lona faalogo pea ma usitai i le taitaiga a Eli. O i lea tatou te iloa ai, o le atinae o fanau, o le galuega fai faatasi a i tatou o matua, ma tagata uma lava ua tuuina atu i ai fanau mo le atinae. Ae faamoemoe i le fesoasoani mai o le Atua e atoatoa ai. Lea lava e molimau ai le Fai Salamo, a le atinae faatasi ma le Alii, e faia fua lava galuega atiae. A o le manuia o le atinae o fanau, o galuega e fai faatasi ma le Atua. A o la le poto, ia aoao le tama e tusa ma ona ala. Aua a oo lava ina toeaina, e le toe tea eseina ai lava. Aua lava foi e faavavau lava manuia o le Atua. O lona lua, e leai lava se tagata e faatauvaa i le silasila a le Atua. E oo lava foi i fanau, e valaauina lava foi i latou e le Atua ma faaaogaina i Lona lava finagalo. Fetalai le Atua ia Ieremia, na ou iloa oe a o le i faia oe i le manava. Na ou faapaiaina foi oe a o le i fanau mai oe. Silasila mai lava le Alii ma silafia i tatou uma, aua o i tatou na faia e le Alii. E valaauina lava foi i tatou e le Alii, tusa lava foi po o le a lo tatou laiti. Fai mai Ieremia, ua na o au o se tamaitiiti, a o lea lava na faaaogaina e le Atua ma fetalai, ou te ia te oe, o mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. O la Iesu foi, a le liua outou e faapei o se tamaitiiti, e le sao atu lava i le Malo o le Atua. Pau lava o lea, ia lelei la tatou faalogo ma lagona lona siufofoga, ia o tatou usitai foi e tusa ma lona finagalo mo le valaauina o i tatou. Fai mai Samuelu, fetalai maia le Alii, a o faalogologo atu lau auauna. Tatou sauni e talia lona fetalai mai, ma ia o tatou usitai lava foi e faia Lona lava finagalo i lo outou soifua ma lo tatou ola. Tele lava isi mau leo eseese i le lalolagi e o ina taitai seseina ai i tatou ma la tatou faalogo, ona oo lea ina o tatou faatuatuanaiina ai o le Atua ma Lona fetalai mai mo i tatou. A o lea ua faamanatu mai le talalelei i lenei vaiaso, a o i ai i tatou i le amataga o lenei foi tausaga fou. Ua sauni foi fanau mo le amatalia o aoaoga, a o le toe faamanatu mai lea o le talalelei mo i tatou o matua ma le galuega faataitai. O le Atua lava e pale laei ai faamanuiaga. O le Atua lava foi e inu malie ai fanau i le lumanai i faamanuiaga, pe afai e tonu la tatou faasinoga ma la tatou faatonuga i ala e savavali ai. Ia lelei foi la tatou faalogo e faateaeseina ai isi leo e eseese i le lalolagi e o ina taitai seseina ai i tatou. A ia faalogo pea ma lagona ma usitai i Lona fetalai mai, ma ia o tatou faia Lona finagalo i lo tatou ola. O Iesu lava ia ua na o se tamaitiiti, ae maeu lava foi lona usitai i lona Tama. Na o i puapuaga ma le ala o le satauro, ae na fetalai lava Iesu, aua lava ne i faia lou loto, a o le finagalo o lona Tama. O le faaolataga lea mo i tatou uma. O le faataitaiga foi lea i lo outou soifua ma lo tatou ola e valaauina e le Atua. Tau lava ina saunia i tatou mo Lona lava fetalai mai. Ia manuia ona o Iesu. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese ua saunia. Thank you. le a o tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama e toatasi. O le Atua lava lau Afioga na e taitaiina le faigamalaga a lou atunuu ma ou tagata, lea ua matou aulia ai le faaiuga o le masina muamua o le matou savaliga i lenei tausaga, ia viia lava lau Afio. Faafetai lo matou faatauvaa ae faaaogaina lava e lau Afio i ala o lou finagalo ma au feau. E lagona lo matou vaivai ma le le auga ma lou paia silisili ese, faatauvaa lo matou ola, a o lau lava Afio i lou alofa tunoa ua valaauina ai i matou, ina ia avea i matou ma au meafaigaluega. Ia viia lava ma faafetaia lau Afio lo matou Atua, i le faasinoga foi ma le aoao mai o matou matua ua lago mai tuugamau. Lea lava ua matou iloa ai ala e savavali e manuia ai lo matou ola, i le ola nei ma le ola e faavavau. Faafetai i le manuia i lenei atunuu fai ma o matou tofi. Faafetai i le galuega fai a Ekalesia Kerisiano uma lava i totonu o lenei atunuu, ina ia faailoa i tagata uma lava lou finagalo ma le valaauina o i latou, e ui lava ina laiti lo matou ola ma faatauvaa, a o lau Afio lava e te filifilia ma e faaaogaina i matou, ina ia viia ai lou Suafa. Faafetai au Tusi Paia, aoao pea mo i matou lou finagalo lo matou Atua. Faafetai i le agaga o lau Afio tautoaluaina pea lo matou ola i aso uma lava. Ae sili mea uma lava le faafetai ona o Iesu Keriso le Alii o le ola, ma le taulaga na ia saunia e ala i lona lava soifua atoatoa, ina ia faaolaina le lalolagi uma lava ia te ia, ma valaauina i matou uma e fai ma ou soo ma molimau i lou alofa tunoa. Tumau lou viiga e faavavau lo matou Atua, ae faamagalo i matou. O i matou o tagata agasala e te silafia mea uma lava. Mua lava ona naunau o matou loto i tuinanauga o lenei ola. Pau foi lo matou ola i faaosoosoga a le fili ma le alii o lenei lalolagi, matou faatuatuanai ai lou finagalo ma le valaauina o i matou, e fai ma au meafaigaluega lo matou Atua. Matou tatalo ia e faamagalo i matou. Faamagalo i matou i lo matou le lagonaina o lou fetalai mai, lo matou naunau pea i mea o le ola nei e fano ai, a o lau Afio na e valaauina i matou o le manuia i le ola. Lo matou Atua alofa e, faapalepale lou alofa, faamama i matou. Faamagalo i matou o matua i le le tonu o le matou aoao atu i a matou fanau. Faamagalo foi ia i matou o fanau i le le lagona le usiusitai i matua i lau Afio, aua o lou finagalo lea, ma le meaalofa ua e foaina e faaumiumi ma faaloaloa ai aso, e soifua ma ola i le soifuaga ma le olaga lenei. Le Tama alofa e, le Tama agalelei, faapalepale lava lou alofa ma faamama i matou o lau fanau. Tafiesea o matou leaga uma e ala i le totu Keriso ae avatu le mafutaga ma lau Afio, tagata fou lava ua e faamagaloina. Matou tatalo ia e faamanuia ia si o matou nuu nei, faamanuia ia lenei atunuu, faamanuia mai lava i tumutumuga seia oo i se tagata ua aupito itiiti, taitai o lou atunuu, taitai o Ekalesia, le galuega faia i totonu i Matagaluega taitasi aemaise o le loaloa o lenei atunuu e oo lava i se ua aupito itiiti, ia e alofa ma e faamanuia. Taitaiina i matou e lau Afio i ala uma lava, faasino foi e lau Afio ina ia o matou lagona lou fetalai mai, e faaaogaina ai i matou e fai ma au meafaigaluega e viia ai lau Afio. Faamanuia lenei alaleo. Matou tatalo foi, ia fai pea ma alavaa o lou finagalo, molimoli lau talalelei, e le gata i totonu o lenei atunuu, a o i latou uma ua mafai ona o latou faalogo ma lagona ia le oo atu o le faasalalauga o lenei taeao ma aso uma lava lo matou Atua. Ia i ai pea le agalelei o lau Afio, maua lo latou agavaa e faatino ai feau ma au galuega. Faapaolo ou aao i le tapega o lou atunuu i lenei aso i galuega ma feau, lavasiga uma lava, aoaoga foi, agalelei lau Afio ma taitaiina i matou, e manuia ai mea uma lava matou te fai. Ia o a matou tatalo ia le Alii, a o le tele ma le anoanoai o tatalo le leoa i o matou loto, e te silafia mea uma lava, a o la matou olega faatauanau, faia pea lou finagalo, ae aua aua lava ona o so matou faatauanau. Tumau i lau Afio le viiga ma le faamanu e faavavau, ae tumau mai mo i matou ma lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa uma le manuia, le filemu o lau Afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii Faaola, mafuta ai matou ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava e oo foi i le faavavau e faavavau lava. Amene.